Un ceremonia chikito aki na aeropuerto pa despedi di nos studiantenan cu ta saliendo pa Hulanda aki rato pa bay sigui un estudio avansa na Hulanda. Mas cu claro ta bay ta 2 dia, dus ta bay tin dos grupo di alrededor 60 y 60 cu ta bayendo hunto, deseando nan den nomber di Gabinete Wever-Croes 2 y sigur mi persona como Minister di Enseñansa tur clase di exito pa nan bringa duro, pa nan lucha duro, pa nan por logra nan obhetivo y logra nan meta, y ojalá nos lo pidi nan tambe pa un bes cu nan caba, nan bini back yuda nos aki na Aruba pa desaroya Aruba den su totalidad. Nos tin 58 studiante cu ta biahando pa Hulanda. En total, mañana nos tin 60, en total nos tin 68 studiante biahando pa Hulanda y en total a busca 208 studiante a pidi Aruba Lening pa bay studia na Hulanda aya. Mi ta bay studia na Arnhem na Artes, e un art school, y loke mi ta bay haci ta graphic design. Y tambe awor cu mi a caba HAVO, Avon HAVO Aruba, mas laag. Mi a caba Colegio Arubano y awor mi ta bay na Nijmegen, mi ta bay studia na Radboud y mi ta bay studia pedagogische wetenschappen. A caba di studia na APE, sector horeca, pa aña pasa. Anto, awor mi ta bayendo Utrecht pa sigui studia creative business, pa un otro rango. Bo ta prepara hopi financieramente, mirando con caro e ta pa bay studia afo. Ja, ta un privilegio pa studia afo, cu no ta mucho hende tin. Ami tin e suerte pa bisa, cu mi por a afford, pero di berdad hopi hende cu no por afford, no por bay sigui studia afo. Pues ta un poco nos mester cu nos por hiba dilanti pa sigui drecha pa mas hende tin oportunidad ey. Mi ta bayendo Utrecht pa studia Molecular and Biophysical Life Sciences. Mi meta ta pa logra caba mi estudio sowieso y disfruta di Hulanda, disfruta di mi estudio, pasobra mi gusta cu mi ta bay studia. Anto, ja, cu mi lo un trabou nice. Mi a caba cu Colegio APE y mi ta bay studia na Arnhem, mi ta bay na HAN, so HAN University of Applied Sciences, mi ta bay studia International Business. Mi ta hopi proud, esfuerso di mi mes, esfuerso di mi famia, esfuerso di mi mama. Si mi mama ta bay aki, Mom, danki, I love you, danki pa tur e sacrificio cu bo a haci pa mi, ma mi stima bo, Kaylee, traha duro, otro aña mi ta warda bo aki tambe. Pero yeah, I'm excited, mi tin 25 aña, awor never too late to study, go after your dreams, dream big. Keda kere semper den bo mes y bo soño special, sa cu bo por, bo a yega asina leu cu bo haya bo diploma, dus bo por. Keda semper cu respet pa bo mes y respet pa otro y na momento cu bo no tin facil, busca ayudo cerca otro hende y Aruba ta warda bo bek bo diploma.